Zanc wuov jiez gorn lorz leiz-baaix aqv. Come sit over here. Come on. Are you in the sun? You are the only one in the sun right now. Naaiv maaih dorngx zueiz nyei, zueiz naaiv cement hnangv, mv baac zueiz duqv nyei ndau ngaengc. What is that? It's like a little bait. Why'd you bring back the bait? What are you fishing? Hook it again and catch a bass. Just leave it. Throw it up there. Catch a bass. Come on, keep it in the family, huh, Sue? Ih hnoi Ziouv Zaangc Diex, yie nyei Ziouv Yesu, baamh gen maaih you nzauc, oix kaux Ziouv hungh en, Ziouv dongh maanc muotc gorngv, Tin-Guoqv caux baamh gen, yietc zungv yaac guei Ziouv, kaux Ziouv jangx nziex lamh. Yie mbuo zuangx zuiz-mienh, mbuo siouc baaix Zaangc Diex, Tin-Hungh Ziouv Yesu, hungh en njoux zuiz-mienh. Ziouv meih hungh en tengx, zungv zuiz waanc haaix. This group back here all quiet. Come on, Chris. I thought you move. You can't move, man. No. You too, right? You gonna move too? After August. Yeah. Tin-dangh dorngx meih nyungc, Hneiv haic ih zanc yie koi leiz-baaix naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo baaux nzung 127, yie oix yangh jauv gan jienv Ziouv Yesu. 127. mbingv, daaih meih nor hoc naaiv, meih mbuo deix taamh meih, daaih maaih gengh make sure. Okay. Aa maa. Aa maa nor ninh, meih naaic sueih meih. Aa maa, aa maa daaih gorngv heuc meih sienx jienv naaiv zuqc mingh cuotv la'haaix. Da'faanh meih mv maaih taamh meih hnoi, meih mangc gorngv meih lorqc, da'faanh meih maaih taamh hnoi naaic zuqc mingh cuotv muangx ninh mbuo la'haaix jaax. It's time for a new life, a new belief. So I'm ready. That's my answer. Jangx meih gorngv, meih sienx aqv, sienx baac meih baptize nor, right? Fai mv gaengh fai hnangv nor? Yes. Yes. Okay, promise everyone. Haiz nyei oc. A'hneiv gorx ninh. That's my word to everyone. Everyone benx meih nyei witness. Liuz haaix dauh yaac, haaix dauh yaac, haaix dauh yaac muangx jienv liuz daaih accept you. Tengx jienv meih, win naaiv meih hiuv meih sienx jienv naaiv, meih hiuv meih a'leiz nzengc, gin youh yiem jienv mingh. Mv tengx jienv meih everything. Bun God tengx jienv meih, bun God zoux jienv meih. Problem haaix nyungc jauv mingh nzengc, mv maaih daaih nyauv. Se gorngv wuov yaac sienx naaiv lorz diuh nzung daaih, bun mbuo siang-sienx. Yie zipv Yesu, hnyouv maaih baengh orn. 71. Yeah, 71, yeah. Sienx nor, fai oc. Zuqc naaiv, yie koi betv naaiv, yie gorngv sienx dau. 71 wuov oc. Okay. 71. A'hneiv gorx, laengz zingh. Yesu hnyouv maaih baengh orn, weic zuqc Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Yie se zuiz-mienh, haih njoux ganh, njoux ganh. Kungx maiv diuh jangx hnaangx zipv Ziouv Yesu. Weic baamh zuiz bun maaih hnoi zungv mienh, daaih hnoi hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu. Dongh zuov ziangh hoc weic zuqc zuiz ganh, mbuo zipv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Nyiemc liuz zuiz Ziouv caux mbuo dongh yiem, youc zaux naanc zingh maiv yiem yie hnyouv. Zorngc yie nyei hnyouv, maaih yie nyei eix, caux waaic nyei hnyouv bun yie zaangc. 110.